Ndibulise kone bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kone balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Baphulaphulike lapha ke siza ke nendaba ke the yabekhutshwa baliqela leKaizer Chiefs, endicinga uba ke beliyikhuphe phaa izolo apho abafana abadala besitsho bathi bafuna ucacisa ke ngomdlalo wabo ke abazowudlala phaa eMoses Mabhida. Abafana abadala endicinga uba ke bazawudlala phaa neqela likaManqoba Mngqeti Golden Arrows. Lo mdlalo bathi ke utshintshile ke ideyithi njengoba bizadlalwa phaa nge-30 baphulaphula ke lo mdlalo ke uyawube sowudlala phaa nge-29 kaMatshi phaa eMoses Mabhida Stadium. Ke seyitshintshe yonke ke into ke malunga nalo mdlalo ke baphulaphula ke useMoses Mabhida phaa nge-29 ke kaMatshi baphulaphula. Uba ndicinga kakuhle into yokubana yolo 29 ngathi ngomgqibelo uba ndiphazam. Kaizer Chiefs ke yobe iqobisana phaa neqela ke le-Golden Arrows ezikaManqoba Mngqeti. Nawukhumbula into yokubana ke uManqoba Mngqeti lo mfana omdala ke ugqiba usuka phaa kuqela ke leMamelodi Sundowns ke wayeke wakhowutsha phaa kuqela ke le-Golden Arrows. Umfana omdala weza nayo kakuhle kakhulu ke wabe ke uyobhabha phaa kwezeMamelodi Sundowns. Baqobisana ke neqela leKaizer Chiefs ke itshintshwe ke lo fixture ke baphulaphula ke idlalwa phaa nge-29 ke kaMatshi. Niyabona ke iqela leKaizer Chiefs ke ndicinga uba ke noko liphumlile baphulaphula njengoba ke kukho laa nto kuthiwa ke i-FIFA International Break. Ndicinga abafana abadala ngoku baphumlile. Nomlumzana uNabi ngoku laa nto beyikhalazile sithi ke badlala emveni kwe-2 days babe badlala kanalo ithuba lokuhlala ncakasana ke ngoku ajonga abadlali bakhe. Ndicinga uba ngoyona chance enkulu Mr Nabi lokubana ke ngoku ujonga abadlali bakho enze into yokubana mfana omdala ubethelela isikhonkwane phaa kwi-top 8, ubethelela isikhonkwane mfana omdala kunzima. Jonga ngasemva uqwalasela iitimu ezinkulu ezifana noSuperSport United xa zisezembeni elibuhlungu zothi ga ngoku ugqothwe ukhowusha sekusele iigames ezincinci eziyi-9 kugqothwe ukhowusha kwigames eziyi-9 ekubeni itimu vele isezembeni kwayona. Yi-decision endicinga uba ke iSuperSport United ithathe eyona decision yakhe ke yabuhlungu. Ayazicingela yona kuqala ngoba awukwazi uba samchitha ukhowusha usezembeni kusele iigames eziyi-9. Loo khowusha lo mele mbeke phantsi wamxela into yokubana mfondini sindisa le timu kwezi games iphume kweli zembe. Ndicingela wena ke Mr Nabi xa ndisithi guquka ujonge ngasemva umfana omdala imbi into ephaa izembeni. Zikhona ezikoyamileyo ukusukela phaa kunumber 13 bandibala kakuhle uzotsho phaa kunumber 9 ozishiya kancinci mfana omdala ngeepoints. Ungazibona sowubhabha phaa kwanumber 12 uba awumisanga ngqondo mfana omdala. Zamana kanjani into yokubana ke ngoku njengoba uphumlile kuthi kuvulwa phaa kulaa match yakho kuqala neGolden Arrows uthole laa 3 points mfana omdala uthande ukuthi xaxe aphelekini uzulinde ke ngoku ngoba ke xa usuka uGolden Arrows Kaizer Chiefs ke iyodlala phaa neqela le-TS Galaxy. Ndicinga badlala phaa nge-5 ka-April. Yabona ke nalapho mfana omdala ke funeka umise ingqondo lo 6 points lo ufumane wenza into yokubana uhambe obhabha phaa konumber 6 number 5. Yabona xa ulapho konoko mfana omdala uvale isizini ulapho kwisizini ezayo uyawubuya noko nomdlandla unomfutho okubana iKaizer Chiefs ngoku ibheka kweliphi na icala. Injalo ke baphulaphula ke akusoyam ndodwa nani ke ningake ningene nitshone into yokubana ke niva njani. Nize ke ningakhohlwa usubscribe kule channel kuze ningaphoswa zezemidlalo endizano thulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.